געפינען זיך דא אויפן וועג צו לעיקוואוד, און געפינען זיך אור לז' חשון תשפ"ג, חוסיין תלמוד אין ארץ ישראל, יום הבחירות אין ארץ ישראל, אייבערשטער העלפן, דער אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט, אונז ווייסן נישט וואס איז גוט, וואס איז נישט גוט, ס'זאל זיין גוט פאר אידישע קינדער, פאר ערליכע אידן. און זינגען א ניגון אויף ותן טל ומטר, ברך עלינו וואס אונז האבן געמאכט, זומער גייט די ניגון אויף ותן ברכה, און די זעלבע ניגון גייט ווינטער אויף ותן טל ומטר. און מען רעדט נאך אפאר קלייניקייטן. ברך עלינו ה' אלוקינו את השנה הזאת ואת כל מיני מיני תבואתה תבואתה לטובה. ברך עלינו ה' אלוקינו את השנה הזאת ואת כל מיני מיני תבואתה תבואתה לטובה. ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה ותרבנו מטובה ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה ותרבנו מטובה וברך שנותינו כשנים הטובות כשנים הטובות לברכה כי קל טוב ומיטיב ומיטיב אתה ומברך השנים וברך שנותינו כשנים הטובות כשנים הטובות לברכה כי קל טוב ומיטיב ומיטיב אתה ומברך השנים אוי ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת ואת כל מיני מיני תבואתה תבואתה לטובה אוי ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת ואת כל מיני מיני תבואתה תבואתה לטובה ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה ותרבנו מטובה ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה ותרבנו מטובה וברך שנותינו כשנים הטובות כשנים הטובות לברכה כי קל טוב ומיטיב ומיטיב אתה ומברך השנים וברך שנותינו כשנים הטובות כשנים הטובות לברכה כי קל טוב ומיטיב ומיטיב אתה ומברך השנים. דאס איז א שיינע ניגון. איך וועל זאגן א שטיקל דבר צחות אין דעם ניגון אויכעט. א איד האט מיר געזאגט אמאל, יעצט הייבט מען דאך אן ארץ ישראל צו זאגן ותן טל ומטר. א איד האט מיר געזאגט א שיינע זאך, א איד פון בארא פארק, גאר א חשוב'ער איד, וואס איז די ענין פון ותן ברכה על פני האדמה, ווייל די ערד איז דאך געווארן געשאלטן ביי די עץ הדעת, מילא בעט מען אז דער אייבערשטער זאל עס ווינטשן צוריק, עס ממתיק זיין. איך האב אמאל געהאט א שיינע זאך, אונז האבן אמאל געדאוונט מיט מעריב ביים רב ביי רבי משה אריה פון אור לז' חשון, איז דער רב געדאוונט מעריב ביי זיך אין סידור, און און דער רב אינמיטן מעריב האט ער ער האט נישט געדענקט זיכער צו ס'איז שוין ז' חשון צו נישט, מ'דארף שוין זאגן ותן טל ומטר צו נישט, און דער רב מאכט אזוי מיט די הענט אפאר מאל, ער האט פשוט געפרעגט, ער האט געמיינט צו פרעגן צו מ'דארף שוין זאגן ותן טל ומטר, און קיינער האט נישט פארשטאנען וואס ער מיינט, ווייל דער עולם האט נישט געכאפט אז ס'איז שוין ז' חשון. און איך האב פונקט געזען אין המודיע אינדערפרי, איך פלעג נישט זיין קיין מנוי אין המודיע, אבער פלעג קוקן ביים שכן, איז געשטאנען אינדערפרי אז היינט ביינאכט הייבט מען אן זאגן ותן טל ומטר. האב איך גלייך געכאפט וואס דער רב מיינט צו פרעגן, און איך האב שנעל געענדיגט שמונה עשרה, און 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 מ'האט געמיינט אז דער רב זוכט עפעס די סידור יענע סידור, מ'איז געגאנגען ברענגען די סידור יענע סידור, און דער רב קען דאך נישט אויסרעדן אינמיטן שמונה עשרה, איך געב ענדיג שמונה עשרה, איך געב א לויף צו ותן טל ומטר, אה! פשוט דאס. בקיצור. איז איך זאג די די ברכה ווערט אנגערופן ברכת השנים. ווייל פרנסה איז יעדע רעגן, גבירות גשמים, פרנסה די אלע זאכן טוישט זיך יעדע יאר דארף מען א עקסטערע ברכה, יעדע יאר איז א זאך פאר זיך, ס'איז נישט אזוי ווי לעבן וואס איז גזר דין של שבעים שנה, די זאך איז באמת יעדע יאר אנדערש, בכלל ובפרט איז יעדע יאר אנדערש, דערפאר ווערט עס אנגערופן ברכת השנים. לענינינו קען מען זאגן בדרך צחות אויף די בחירות, ס'איז אויך געווארן א ברכת השנים, ס'האלט זיך שוין נישט קיין פיר יאר קיינמאל נישט. אז ס'האלט זיך א יאר איז אסאך און אמאל דאס אויך נישט, איז בעט מען כאטש אויף די יאר אז ס'זאל זיין מ'האפט אז משיח וועט קומען מוצאי שבועות, די מצות הקהל ווי ליובאוויטשער רבי פלעגט זאגן אז די גאנצע יאר איז שנת הקהל, פלעגט ברענגען ראיות פון חזל אז די גאנצע מוצאי שבועות ווערט אנגערופן שנת הקהל, און ער האט א שטארקע ראיה אויכעט ווייל ביי די הקהל האט דער מלך געדארפט ליינען פון די ספר תורה, פון די משנה תורה פאר אנשים אנשים וטף, און וועלכע ספר תורה? די ספר תורה פון משה רבינו. ווי איז געווען די ספר תורה פון משה רבינו? אין די ארון, אדער אינדרויסן פון ארון, ס'איז אין די ארון, אבער ס'איז געווען אין קדשי קדשים. מ'טאר נישט אריינגיין אין קדשי קדשים נאר נאר יום כיפור. איז מילא ווען האט עס דער כהן גדול ארויסגענומען? יום כיפור האט ער עס ארויסגענומען, יום כיפור מוצאי שבועות. ווען האט ער עס איינגעלייגט צוריק? די אנדערע יאר יום כיפור. מילא האט ער געטענה'ט טאקע אז די גאנצע יאר איז א זמן פון אחדות, פון הקהל און מקרב זיין אידן, אנשים נשים וטף, און לערנען תורה מיט זיי, בפרט משנה תורה. איז למעשה איז די יאר איז טאקע עקסטערע יאר שנת הקהל, איז זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אז מ'וועט זוכה זיין, איז טאקע די הקהל דאס איז דער מלך דאס איז משיח ער וועט צוזאמנעמען אלע אידן אנשים נשים וטף ער וועט לערנען תורה מיט זיי, אבער ביז דערווייל ביז די קרעטשמע איז זאל כאטש זיין איינער וואס איז נענטער צו אידישקייט איינער וואס איז בעסער פארן אייבערשטן פאר די תורה און מצוות פאר ערליכע אידן, אונז ווייסט נישט ווער, עס קוקט אויס ביבי נתניהו, עס קען זיין א נישט, כ'ווייס נישט, אפשר דער אייבערשטער ווייסט זיכער. על כל פנים, זאל טאקע זיין ברכת השם ס'זאל זיין א גוטע יאר און אסאך גוטע יארן. זאגן נאך א קלייניגקייט אין די ענין פון. כ'האב געהערט היינט האט מיר איינער פארציילט דער רב ווידער, דער וואס האט געטראפן דער ווידער, האט פארציילט א מעשה פון קרעטשמער רבי, איך מיין קרעטשמער רבי ס'איז געווען מעשים בכל יום די אלע זאכן, ממש איינער האט פארציילט מיט א נאמען, כ'וויל נישט זאגן קיין נאמען, פאר איינער וועג איינער, וואס ער האט געדארפט מאכן עפעס א ניתוח פאר זיין ווייב, און שוין גערעדט מיט אמשינאווער רבי מיט דאקטוירים, עס איז געווען זיכער אז מ'דארף מאכן, און ער איז ארויפגעגאנגען מוצאי שבת נעמען א ברכה פון רבי'ן, ער איז געווען א סלאנימער חסיד. און דער רבי זאגט אים, כ'האב פונקט יעצט געזאגט ביי שלש סעודות ממלא משחיתותם, האט רבי מאיר פון פשעווארסק געזאגט ער זאל ראטעווען פון די דאקטוירים, איז מילא זאג איך דו זאלסט נישט מאכן די ניתוח. שוין, זאגט ער פארן רבי'ן, אבער איך בין מסכים אנצונעמען די ברכה פון רבי'ן, אבער אבער עס איז מיינע עלטערן, מיין ווייב, די גאנצע משפחה, איך וועל זיך נישט קענען קריגן מיט זיי. זיי האבן אלעמאל געפרעגט דעם אמשינאווער רבי, מען דארף. זאגט דער רבי, ווייסט וואס, דינסטאג וועסטו גיין איבערמאכן א בדיקה נאכאמאל. דינסטאג איז ער געגאנגען איבערמאכן א בדיקה און ס'איז ארויסגעקומען ריין מ'דארף נישט קיין שום ניתוח. אינטערעסאנטע מעשה. די מעשה און נאך עפעס פארשידענע זאכן. איך וויל זאגן ס'איז ארויסגעקומען לעצטענס א מורא'דיגע ספר וואס הייסט דחילו ורחימו. יראה ואהבה. מ'רעדט פון ר' משה וויזשניצער פון די יראת שמים מיט די אהבת השם וואס ער האט געהאט, אהבת התורה, אהבת המצוות, אהבת השבת, די יראת שמים וואס האט געהאט. געווען יראת השם על פניו, עס האבן ארויסגעגעבן די קינדער און תלמידים, וואס עס שטעלט אוועק ר' משה'לע ריכטיג, אויף וואס מענטשן ווילן מסלף זיין מסלף זיין זיין תדמית, כאילו ער האט געלעבט אין שטותים, איז די ספר שטעלט אים אוועק ריכטיג, אז דער מענטש איז געווען כולו תורה, א ערנסטער מענטש מיט תוכן, די גאנצע קאפ איז געווען אין תורה און עבודת השם און נישט אין שטותים, ס'שטעלט אים אוועק אמת'דיג, ס'הייבט אויף צוריק די תדמית זיינע. איז דא מענטשן וואס די גאנצע קאפ ליגט אין שטותים, זענען זיי ארויס קעגן דעם ספר, כ'וועל נישט זאגן קיין נעמען. און געמאכט א אנדערע ספר צו מסלף זיין, אבער ברוך השם כלל ישראל איז נישט משוגע, און ווער עס קוקט אין ספר דחילו ורחימו זעט ווי יעדע ווארט איז אמת, און ס'שטעלט אים אוועק ריכטיג, און נישט נאר געווען א נישט נאר געווען א ערליכער איד נאר באמת געווען א תורה'דיגער מענטש, די גאנצע קאפ איז געווען תורה, ער האט געטראכט תורה, און דאס איז דאס איז די אלף בית פון אידישקייט, די אלף בית פון חסידות איז תורה, ולא עם הארץ חסיד, די ערשטע זאך איז תורה, די תורה איז די אלף בית. צו יעדע דבר שבקדושה, צו יראת שמים, צו אהבת השם. נאך א קלייניגקייט, כ'האב גערעדט באריכות אין פרשת בראשית, וואס רש"י הייבט דארט אן אמר רבי יצחק, לא צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם שהיא מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל, אלא מה טעם פתח בבראשית, זאגט ער משום כח מעשיו הגדיל לעמו, די גאנצע רש"י. אז די פשט איז אפילו לעולם אזעלכע הויכע זאכן, אבער די ערשטע זאך איז די הלכות די מצוות, וויסן ווי מ'דארף זיך אויפפירן. שפעטער קען מען רעדן טאקע פון די אלע הויכע ענינים פון מעשה בראשית וכו'. איז נאר פארוואס האט מען משנה געווען דעם סדר לכתחילה אריבער? זאגט רבי יצחק ווייל די ערשטע זאך דארף מען קענען זאגן פאר די וועלט ארץ ישראל איז אונזערס. דאס איז פאר די מצוות פאר אלעס, דרך ארץ קדמה לתורה, אז די וועלט וועט זאגן ליסטים אתם זאגן ניין ארץ ישראל געהערט פאר די אידן פון אברהם אבינו עד סוף כל הדורות, איז דאס איז וויכטיגער, פארוואס איז טאקע וויכטיגער? אוודאי די תכלית פון ארץ ישראל איז דאך נאר די תורה כי מציון תצא תורה, איז פארוואס דער ענין פון ארץ ישראל איז וויכטיגער? פשט פון דעם איז, וואס דאס איז וויכטיגער איז די פשט, דא א גאנצע מחלוקת הראשונים צו היינטיגע צייטן צו מצוות ישוב ארץ ישראל איז במנין המצוות, אבער אפילו אז מען זאגט ס'איז נישט במנין המצוות מיינט מען ווייל ס'איז נאך העכער פון דעם, דאס ברענגט צו די קיום המצוות. ווי האט געזאגט רבי אהרן הגדול, א מקווה איז דאך נישט קיין מצוה ס'איז דאך בטלוהו לטבילותא. אבער זאגט ער וואס מצוה ברענגט צו קען קיין שום מצוה נישט צוברענגען, די תורה חזר'ט כסדר אין משנה תורה ווי וועט מען מקיים זיין די מצוות אין ארץ ישראל, ווי דער רמב"ן רעדט פון דער רמב"ן רעדט באריכות, ווייל ארץ ישראל ברענגט צו קיום התורה ומצוות, ממילא אפילו מיר זאגן ס'איז נישט קיין מצוה ווייל ס'איז העכער, דאס ברענגט צו די השגת התורה, צו לימוד התורה, צו קיום המצוות. ממילא דערפאר איז טאקע ארץ ישראל וויכטיגער פון די מצוות, ווייל צו זוכה זיין צו מקיים זיין מצוות באמת, און צו משיג זיין די תורה באמת, די תורת ארץ ישראל, משיג זיין באמת, דאס דאס איז נאר דורך ארץ ישראל. דערפאר איז האט מען מקדים געווען די ענין פון ארץ ישראל, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע זאל מען זוכה זיין צו די קיום המצוות באמת, מען זאל זוכה זיין צו ארץ ישראל כפשוטו, ס'זאל זיין א היימישע שלטון, א אידישע שלטון, ארץ ישראל זאל גיין בדרך התורה, און ווי מיר רעדן אין די מצוות הקהל, די מצוות פון הקהל האט דווקא דער מלך געדארפט צו זאגן אז ס'גייט נישט הפרדת הדת הפרדת הדת מהמדינה, אז דער מלך, די מלכות צווינגט דעם עולם צו מקיים זיין, די מלכות ברענגט דעם עולם צו מקיים זיין די תורה, די מלכות איז נישט קיין זאך פאר זיך, ס'איז א חלק פון די זאך. דער אייבערשטער העלפן טאקע ס'זאל זיין א מלכות של תורה, א אידישע מלוכה, א מלכות זאל צוהעלפן צו די קיום התורה והמצוות, און טאקע זוכה זיין צו די ריכטיגע מלכות פון משיח בן יוסף און משיח בן דוד בקרוב ממש.